Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lia Ferdianti dari Program Studi Sarjana Kesehatan Masyarakat Stikes Indramayu. Baik, video kali ini sebagai salah satu persyaratan mengikuti Oprek Himakesmas Stikes Indramayu periode 2019-2020. Simak video kali ini. Batuk adalah suatu tindakan refleks dari tubuh untuk membersihkan jalan napas dari sesuatu yang mengganggunya, seperti lendir, debu, asap, atau sesuatu yang mengiritasi jalannya pernapasan. Di video kali ini, saya akan menjelaskan etika batuk yang baik dan benar. Simak videonya baik-baik. Dalam etika batuk, langkah yang pertama adalah tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Bila tidak ada keduanya, menggunakan lengan bagian dalam saat batuk ataupun bersin. Langkah yang kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Langkah yang ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun ataupun pencuci tangan berbasis alkohol. Langkah yang terakhir, selalu gunakan masker saat masih berada di tempat umum dan berinteraksi dengan orang lain. Jangan tutup dengan telapak tangan ketika batuk ataupun bersin karena dapat menularkan. Karena virus dapat menyebar dengan luas. Maka dari itu, taati etika batuk yang baik dan benar agar orang di sekitar kita tidak tertular. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and Semoga video kali ini bermanfaat bagi kalian semua. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.